Matariki ngā whetū i huihui i te rangi, ko tātou ka whakatakirautia e. He mihi o te aroha ki ngā mate kua moe ka maringi Ngā roi mata i aku ka moe He oranga ngākau i te nōtahitanga e kīia nei ko te āhua i mua e. Ko Tamakaiuru ki te rangi, ko Rereahu, ko Maniapoto ki te whenua. Arā, mihi ake ki a koutou rā i ngā kāhui whetū o Matariki, koutou rā i ngā tupuna kua whetūrangihia. Nei nā mātou ngō uri whakatupu ngā waihotanga o koutou i tēnei wā i huihui mai nei i tēnei rangi nehenehe, i tēnei rangi waewaea, Ko te whakaaro nui ki tō tātou reo rangatira, arā, ko koutou ngā tūpuna, ngā tuku ihotanga o koutou rā, ko mene atu ki te pō. Arā, ko te whakanuia hoki i tēnei wā o te tau o Matariki. Nō reira, ko wai tēnei e, e, e tū ake nei? He uri au nō ngā marae maha o Ngāti Rereahu o Maniapoto, Ko Hireremoana taku ingoa. Ko te kaupapa matua o tēnei huihuinga o tātou, ngā uri o Rereahu Maniapoto, mai ngā tōpito ara, mai te awa o Piuniu tae atu ki Hikurangi ki Maniapoto ara ki Ngāti Hari, mai Rangitoto ki Tuhua. Ko te kaupapa matua ko tō tātou reo rangatira. Kia kite te hāpori, kia kite te iwi, kei te ora kaha tō tātou nei reo. Anō nei, Ko te wā o te tau, ko Matariki, koinei te, te tīmatatanga me kī o te tau hou Māori. Tēnei te tau 19, kua kawea mai tēnei kaupapa i te, i te hāpori nei. Um, ko taku kitenga, ko te painga o tēnei kaupapa, arā ko ngā kura auraki, ngā kura, a tātou kura Māori, ngā kōhungahunga, ngā kohanga reo, ngā kura tuarua, me te hāpori, te iwi whānui, ka, ka tau mai te tautoko te kaupapa. Ka kite au te rangi nei ki runga i te atamira, he maha ngā kura auraki, me te pai o ngā tamariki Pākehā rawe. A rātou ihi, a rātou wehi, a rātou e tū ki te waiata, ki te kōrero. Ko rātou pea Me ā tātou uri nō, nō, nō te iwi nei e kawea, e ngākau nui ki tō tātou reo. Ā, me ngā tikanga hoki, ā, ngā kōrero o Matariki. So, yeah, tino koakoa te ngākau te kite. Ā, kua, kua whānui, ā, kua whanake tō tātou kaupapa.